Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дехна парламентан гӀантдега Даудов Мухьаммаде, ша дакъалоцучу мероприятешкара иза хӀунда дӀавайна дийцар. Цу кепара яра цуьнан реакци Telegram-каналаша Даудов кечлуш ву, республикан куьйгалхочун даржехь Кадыров хийца аьлла баржийначу рогӀера хаамна. Де-хьалха мангал-беттан 6-чохь СКФО телеграфо яздинера, Кадыровн уллехь Даудов социал машанашна леррина хӀиттийначу цхьаьнакхетаршкахь бен гучу ца волу аьлла. И хаам оццу минотехь баржийра Оьрсийчоьнан президентан администрацица уьйраш ю бохуш юьйцучу Незагарь Telegram-канало. Цунна жоп луш, Кадыровс Даудовца цхьаьна оццу хенахь гойту эфир дӀаяьхьира Инстаграмехь. Кадыровс дӀахьедар дина, шаьшшинна юкъаметтигаш йоьхна яц аьлла. Шу аьлларг хир дац шуна, билгалдаьккхина цо. Цунна тӀетайна Даудов. Тхойшиъ цхьаьна ву Кадыров Ахьмад-Хьаьжин новкъахь. КӀезиг ладогӀа аша эладитанашка а, хабаршка а, аьлла цо. Хьо вига вац боху, Макката вига боху хьо даса. Даудов турма чуьра аравоккхуш ву аса, левш чу кхоьса вара аса доху. Цхьа а ца вигаш со. Оьрсийчоьнан федерал кхерамзаллин сервисан Нохчийчуьрчу урхалло кечйина материалаш бухе а ехкина, кхеле озийна меттигера ши вахархо. 29 шо долу Магомадов а, 25 шо долу Зелимханов а бехке вина низамца йогӀуш йоцу тӀеман тоба кхолларна. ФСБ белхалоша кечдинчу кехаташца а догӀуш, и ши жима стаг Шема ваха дагахь хилла, тӀом бар Ӏалашо йолуш, цигахь низамца йоцучу тӀеман тобанех дӀакхета. Гуьмсерчу гӀалин кхело таӀзар кхайкхийна Магомадовна а, Зелимхановна а 4 шо 6 бутт хан чӀагӀйинчу рожехь колонехь яккха. ДӀабаханчу мархийн баттахь ша дуьххьара марханаш кхаьбна хиларх лаьцна хаам бина Оьрсийчоьнан президентан зорбанан секретаран Песков Дмитрийн йоӀ Елизаветас. И шен дӀахьедар дина цо бусалба нах мархийн бутт дӀаберзарца декъалбеш. Цул хьалха Пескова Елизаветас масит тӀедаьккхинера Нохчийчохь. Ша Делах тешаш ю, синкхеар шордеш а, ислам довза лууш ю ша. Кхушара ша чӀогӀа лууш яра марханаш кхаба. Ткъа тӀаьхьарчу кхаа дийнахь марханаш кхиабира ша аьлла яздина цо Инстаграмехь. Стигалкъекъа бутт чекхболуш Нохчийчохь хиллачу Песковас хьалхо социал машанехь яздина яра Нохчийчу кӀезиг туристаш леларна ша сагатта хиларх лаьцна. Цунна хетарехь, Оьрсийчоьнан бахархой бахана ца Ӏаш, Нохчийн Республике бӀаьрг тоха баха безара тайп-тайпанчу кхечу пачхьалкхашкара туристаш.